Baciko mansia. Pagi nan sawah ko nan manyapu doh. Siang ko masih iko ah, tibo sawah, marambah. Patang ko lah ka bando lo, ka jawab. Malam nan ditanyo lai, batanggang sampai pagi. Oh, ndeh, ilo ka kayu. Lah pagi lo ari ah. Nan iduik den ciko-ciko je. Ba kok ciko iduik den ko. Nan urang labiah kayo-kayo. Nan den bansaik yo. Kok iduik den jan ditanyo leh. Kok karajo? Dio mambali rokok sajo. Indak ka ado urang nan ibo den. Eh, mak oi. Ba kok ciko ni iduik anak amak, mak, mak. Ah, dak mu iko. Cari dapek jo yo. Manompang-nompang karajo dapek jo. Dah. Ang, Lit. Iyo dah. Ang telanjang den. Indak masiang lah. Joko balabu encik mato den ah. Sorry dah. Yo. Yolah, kau itu. Pai ka mano kau? Pai ngarawang lah. Betul dah. Den ndak ado karajo ni dah. Tu ka peda na awak tanyo. Ko den marambah dok den na. Peda na sasali. Ndak betul dah. Antah ado udah karajo nan labiah bisa den dah. Ndak betul dah. Duduak pulangan. Dak betul dah. Dah lah saminggu dah karajo dah. Dah cari-cari lah dah karajo dah. Dek den nak mintak carian karajo. Tu lah dok den marambah tu. Sabulan den marambah, dak ado urang gaji. Itu pi parah udah, nu dah rambah tu, yo dak ado urang nan gaji yo. Kan di itu dek ang nah. Eh, lah samak lo, parak 2 tahun den tingga baru. Lah samak lah. Dicari anggota kan, kalau namo manarimo upah kini ya. Di apo kolek kan. Dirambah, ditanam incek apo kan. Incek keredan. Tarjok kalau manarimo upah jo lah kan. Tanyo kan. Bilo lah ka masak padi ko ah. Pagi datang caliak mudo jo tu. Sampai lo pagi ni ah, mudo jo tu. Ha, bilo lah ka masak padi ko. Masak padi lai ka dapek dijua. Baa lah ko ah. Pitih dak lo ado kini dah. Sayek dah. Bali rokok. Eh, dah. Iyo, dah. Kano dah. Kan cari si Tarjok kena. Ngapo dah, dah? Dah, ado dah. Manunggu padi masak, labiah sahari, apo, manunggu nah. Eh, dah lah. Iyo lah. Bapo caro dah? Wak ado urang bombo karajo, boy, dah. Cek lado lah, cek lah. Yo. Atau pun dah, cek. Weh, Jok. Weh, den cari-cari ah, dak di Jok ah. Ilang tibo. Wah, baru baliak dari Bandar Alam tadi tu. Kan cari ang ah, marambah, oh, parak antah 2 tahun den tingga tu, alah samak deh ang. Oh, tu, udah sadang lamo ah. Weh. Cari karajo udah. Oh. Udah dah, baru siko dah. Iyo dah. Udah 2 tahun siko dah. Oh. Dah. Patuik lah. Apo kaba, Tuik? Eh, kok ka kaba, kok nan badan lai sehat-sehat tu. Iyo, nan kaba buruak itu nah. Nan parak ditinggaan 2 tahun baru tu alah samak deh. Deh, pai-pai jo urang jang rambah kini teh. Kok kini sakik-sakik ado. Paraknyo salaweh apak tangan. Alun darambah doh. Iyo. Itulah. Adiak kau nan cari karajo, itulah tanyo inyo lo. Apo? Yo dah. Inyo nan cari karajo, yo dah. Kalau namonyo karajo di parak den tu, manarang-narangi parak tu ah. Lai namuah. Lai lah. Bilo bisa mulai karajo lah? Kok dak bisa bisuak, bisuak patang sajo. Iyo dah. Den nanti siang di sinan, Dek, lah. Jadi dah. Uda patang di anu karajo lah? Wah, di Bandara Alam karajo. Mapo banjia. Mapo banjia. Mandam banjia. Yo, barapo taun Uda di Bandara Alam lah? 3 taun lah. 3 taun lah. Yo, si Parjo lah lamo dah kenal dah. Weh, kami sajak kecik kenal si Parjo. Sajak kecik dah. Tu dulu, parak di sinan lah. Tu, lamo-lamo mati dek galak tu. Nah. Tak itu, Dek, Jok. Den nanti baliak cak dah. Ayo. Ayo dah. Tengok dia tu. Ayo. Kecil tu, terakhir lah. Iyo. Lah. Ayo, ayo. Capek, Kak. Bodoh lah nah. Musuh urang tu.